Bueno, señores y señores, Estamos haciendo una fogata. aquí estamos haciendo una fogata con Juan Esteban Chávez y Michael David. ¡Hola! A ver, saluden a la cámara, niños. ¡Hola! Vamos a hacer una fogata el día de hoy. No la vaya a apagar, déjela ahí que arda y ahorita le echamos más. Estamos haciendo la fogata para que arda con más veras. Papi, te hubiéramos comprado velas. Despacio. 1, 2 y 3. Ya, eso. Estamos en una parte, haciendo una fogata. Mire, estamos en un sitio donde está totalmente oscuro. Estamos campando. Estamos campando en San Miguel Nariño. 1, 2, 3. Ya, ya. Bueno, este es el campamento de Juan Esteban Chávez con David. Estamos haciendo la fogata que tanto anhelaban, la fogata. Sóplela. La fogata. Estamos haciendo una fogata en la noche. En la noche. ¿Dónde estás, Juan Esteban Chávez? Que no te veo. ¿Dónde estás, David? Una, dos, tres. Eso. Es que tenemos que también... Bueno, despídase, muchachos. Digo, fue todo por Chao. hoy. Fue todo por hoy. Y seguiremos en la fogata. Chao. ¿En dónde estamos? En Nariño. San Miguel Nariño. A ver, digan whisky acá. Whisky. Miren todos. Ahora te la voy a prender. 1, 2, 3, Mike. Ayúdanos, papito. Listo, 1, 2, 3.